¿La cocina? Mamá cerdita, ¿puedes venir a la cocina? ¿Qué sucede? Me di cuenta que se nos acabó la leche. Iré a comprar más. Oh, claro. Pondré a Pepa en su cama, ya es la hora de dormir. Pepa no tiene sueño, así que la llevaré a la tienda conmigo. Ah, entonces sí puedes ir.